Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabil Mustafa Sayyidina Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi wa sahbihi ajma'in wa li jamil muslimina wal muslimat والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات وخصوصا إلى أرواح آبائنا ولأمهاتنا ولأجدادنا ولجداتنا ولمعلمنا ولأستاذنا ولإخواننا ولأزواجنا ولأولادنا شيء لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم افتح لنا فتوح العارفين واجعلنا من العلماء العاملين وسدد ألسنتنا واهد قلوبنا بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Alhamdulillah, bersyukur kita pada Allah Ta'ala kerana masih lagi memberikan taufik dan hidayah serta izinnya dapat hadir ke masjid pada malam ini. Juga bersyukur pada Allah atas kurniaan nikmat sehat, nikmat lapang, nikmat aman, nikmat sejahtera, dan juga kita bersyukur pada Allah ya kerana masih lagi diberikan peluang ya berada di hujung bulan Syaban, dan mudah-mudahan ya dengan doa yang selalu dibaca minta kita sampai kepada bulan Ramadan. Mudah-mudahan ya tinggal beberapa hari lagi insya-Allah ya. Kenapa kita selalu berdoa minta ya sampai bulan Ramadan? Seperti biasalah kita sedia maklum bahawa bulan Ramadan merupakan antara bulan istimewa dalam setahun kerana adanya ibadah puasa. Ya, kalau Ramadan adanya ibadah puasa, kalau Zulhijjah adanya ibadah haji ya. Jadi dalam bulan Ramadan itulah yang mana kita sedia maklum adanya ibadah puasa yang dengannya mudah-mudahan ya kita dimasukkan dalam syurga orang yang berpuasa ya, kerana orang puasa ni ada khas surganya ya, pintu raihan katanya ya. Jadi itulah antaranya, dan mudah-mudahan ya dapat kita ya sampai ke bulan Ramadan dan kita sambut ya. Nabi suruh kita sambut Ramadan, bukan sambut Syawal. Ya, maksudnya bergembira dengan kedatangan Ramadan ya, dengan harapan dapat kita merebut peluang-peluang yang Allah berikan kepada kita sepanjang bulan Ramadan. Antara lain dikatakan awalnya rahmah, pertengahannya pengampunan, dan akhirnya merupakan penebusan daripada api neraka. Ini juga merupakan antara hadis ya yang selalu dibaca. Mudah-mudahan ianya ya dapat mendorong untuk kita bersungguh-sungguh mendapatkan rahmat Allah ya, mendapatkan pengampunan Allah, dan juga mendapat pembebasan daripada api neraka. Dan juga
Ya, seperti sedia maklumlah ya, di antaranya yaitu tentang sabda Rasulullah, celakalah orang yang berada dalam bulan Ramadan tetapi ya dosanya tidak diampunkan Allah. Ini juga satu perkara yang selalu disebut-sebut orang, supaya kita bersungguh-sungguhlah minta ampun pada Allah. Ya, dan minta ampun itu adalah semestinya Ramadan, tapi maksudnya di bulan Ramadan tu dengan harapan ya, dengan harapan yang tinggi Allah ampunkan dosa kita. Ya, dengan demikian maka mudah-mudahan apabila diampunkan dosa adalah peluang untuk masuk syurga. Tapi apapun semua ya, peluang tadi terikat dengan ya rahmat Allah Ta'ala. Ya, sebab itulah kita berusaha untuk mencari rahmat Allah Ta'ala, yaitu dengan berusaha mematuhi segala perintah-perintahnya, ya, supaya kita ini jadi takwa. Kerana itu juga antara tujuan berpuasa, la'allakum tattaqun. Ya, jadi mudah-mudahan ya di bulan puasa akan datang ini kita berusaha supaya dapat berpuasa yang Allah terima. Ya, bukan yang Allah tak terima. Ya, maksudnya tidak diberikan pahala ya, sebab Nabi pun ada menyebut ramai orang puasa tetapi yang didapat hanya lapar dahaga saja. Kenapa? Kerana dia tak jaga perkara-perkara yang boleh batal pahala puasa. Ya, seperti mana sedia maklum, antara perkara yang boleh batal puasa yaitu perkara-perkara yang dikatakan sebagai sifat-sifat mazmumah, sifat-sifat yang dikeji, ya, mengumpat, mengata, menghina, mengherdik dan sebagainya. Itu antara perkara-perkara yang perlu kita jaga ya, sehingga kan Nabi mengajar kita ya, kalau ada orang nak ajak bergaduh, kita kata aku ni sedang puasa ya, supaya kita tak mau bergaduh. Itulah contoh ya. Jadi sama-samalah kita tunggu dan ya syukuri dengan kehadiran Ramadan nanti, dan juga ya kita sambut dengan penuh kegembiraan ya, bukan dengan penuh kesedihan. Ya, biasanya Ramadan ni orang sedih ya, besok tak makan itu dan sebagainya. Jadi mudah-mudahan kita ubah cara berfikir kita bahawa Ramadan merupakan bulan yang penuh dengan keberkatan, maka kita rebut perkara-perkara yang diperintahkan untuk dilakukan. Ya, khususnya ibadah puasa itu ya, lakukanlah dengan sepenuh hati ya, selamat kita daripada ya dapat lapar dahaga saja. Di samping itu tambahkanlah lagi dengan amal-amal soleh yang lain yang digalakkan, umpamanya membaca Al-Quran. Ya, kalau Nabi pun bersungguh-sungguh baca Quran boleh khatam sampai 2 kali dalam sebulan, maka kita ni apalah kerja kita ya. Kita bukan Nabi, kita bukan pendakwah, bukan kita orang yang sibuk ya mengurus negara ya. Orang biasa-biasa saja patutnya kita boleh melakukan ibadah dengan lebih sempurna ya. Itu penting. Dan juga ya antara ibadah yang Nabi ya fokuskan ataupun utamakan di bulan Ramadan ini yaitu dengan beriktikaf di masjid. Ya. Kalau bulan-bulan lain Nabi beriktikaf selama 10 malam. Malam 21 sampai malam akhir Ramadan lah. Bahkan pada 2 tahun sebelum wafat Nabi, Nabi telah buat dengan 20 hari berada dalam masjid je, tak balik-balik. Ini satu perkara yang mungkin tidak jadi kebiasaan kepada masyarakat kita ya. Kita ni niat iktikaf, masuk masjid niat iktikaf ya, lepas tu balik. Itu jelah. Ya, kita tak lama duduk terus ya. Bahkan dikatakan Nabi tak balik ya. Bahkan isteri-isterinya pun juga dibawa ke masjid untuk duduk kat masjid ya. Kalau saya ingat dulu apa cerita daripada almarhum ya, Mufti Selangor ya, mengatakan dia belajar ke Pakistan, ada yang bawa kemah, buat kemah dalam masjid ya, sebab masjid kat sana tu kadang-kadang ya luas, tak berbumbung macam ya Masjidil Haram apanya, jadi dia buat kemah dalam masjid, tak balik ya. Itu satu amalan yang mungkin kita ni tak boleh tirulah ya, tapi kalau mampu itu antara satu amalan yang
diperintah oleh Rasulullah untuk melakukannya, yaitu beriktikaf di masjid. Paling kurang pun kita banyakkan masa berada di masjid, ya. Contohnya setiap waktu sembahyang datang lebih awal, ya, bukan kita ditunggu sembahyang, ya, tapi kita menunggu sembahyang, ya, bukan sembahyang yang menunggu kita. Kalau boleh kita yang menunggu sembahyang, maksudnya kita awalkan kehadiran kita bolehlah banyakkan berselawat, beristighfar kepada Allah, ya, karena itu juga merupakan antara cara-cara bagaimana kita untuk mendapatkan kasih sayang Allah Ta'ala juga, ya. Jadi mudah-mudahan bulan Ramadan tahun ini merupakan bulan Ramadan yang istimewa kepada kita, dan yang kita betul-betul sungguh-sungguh mencari pahala sebanyak-banyaknya, ya, bukan kerana nak masuk surga, tetapi kerana, ya, untuk mendapat kasih sayang Allah Ta'ala yang kita kata sebagai rahmat. Rahmat itu artinya kasih sayang daripada Allah Ta'ala, kerana kita masuk surga kerana kasih sayang Allah, ya, bukan kerana pahala yang kita buat. Pahala yang kita buat tu tak layak untuk mendapatkan syurga, sebab syurga harganya mahal, ya. Bukannya macam harga kebun kat dunia, ya, satu orang kebunnya seluas langit dan bumi. Bukan sekadar sekampung aja, ya, seluas langit dan bumi untuk satu orang, ya. Rumahnya istana, mana dekat kampung ada istana, ya, tak ada, ya. Itulah balasan yang Allah akan beri, ya, dan mudah-mudahan juga dengan sebab kita berpuasa yang bersungguh-sungguh, ya, bersungguh-sungguh mentaati Allah, maka mudah-mudahan kita dapat satu nikmat yang tertinggi, yaitu dapat melihat zat Allah Ta'ala, insya-Allah. Mudah-mudahan, ya, semua kita berada dalam bulan Ramadan dalam keadaan sehat, ya. Doalah banyak-banyak, ya, kerana antara doa yang makbul ialah doa orang yang sedang berpuasa. Itu juga merupakan antara peluang, ya, banyakkan doa. Mintalah, ya, minta yang kita mau, ya, minta sehat ya Allah, minta kita, ya, paham agama ya Allah. Itu mudah-mudahan selamat kita dunia dan akhirat, insya-Allah. Ayah, kita sambung lagi pembacaan kita, ya, pada malam ini, yaitu masuk kepada bab, ya, beriman kepada Rasul, ya. Sedia maklum, ya, kalau ikut susunan dia jatuh yang ketiga, tapi dalam kitab kita ni diletak nombor 2, ya, yaitu beriman kepada Rasul, ya. Jadi dalam beriman dengan Rasul ni antara lain yang penting kita kenal siapa itu Rasul, ya. Rasul ni, ya, seorang lelaki, bukan perempuan, ya. Perempuan tak boleh jadi nabi, ya, tak ada pun nabi perempuan, ya. Laki merdeka, ya, yang sehat, yang sempurna, ya, tubuh badannya Allah berikan kepadanya wahyu dan dia sampaikan kepada umatnya. Itu Rasul, ya. Jumlahnya lebih kurang, ya, kalau ikut ini bukan wajib mesti betul, ya. Ini hanya sebagai satu apa yang telah dibagi tahu oleh para ulama. Kajiannya lebih kurang ada 313 orang Rasul, ya. Tapi yang wajib kita tahu ada 25. Suka tak suka kenapa lah, ya, 25, ya. Budak-budak tadi pun dah hafal, ya. Adam, Idris, Nuh, Salih dan sebagainya lah sampai Nabi Muhammad SAW, ya. Jadi itu yang disebut dalam Al-Quran ada 25, ya. Kemudian Nabi pula siapa? Nabi ni lain sikit daripada Rasul, ya. Kalau Nabi Rasul tadi dia dapat wahyu untuk dirinya dan untuk sampaikan pada umatnya. Bagi Nabi pula dia sama juga lelaki merdeka yang sehat tubuh badan, yang tak ada cacat, tak ada penyakit yang berat-berat, ya, dan dia diberikan wahyu untuk beramal untuk dirinya sendiri, ya, dan dia tidak wajib menyampaikan pada orang lain, ya. Tapi maksudnya kalau dia nak dakwah tu bukan satu kewajiban. Itu Nabi, ya. Dan Nabi ini jumlahnya besar, ya, lebih kurang, ya, 124.000. Itulah jumlah Nabi, ya. Dan, ya, kita pun tak tahu, ya, sebab Quran tak sebut nama-nama Nabi. Tapi yang kita pasti Rasul tu mestilah asalnya Nabi, ya.
Rasul mesti asalnya nabi, kemudian kalau dia diperintah menyampaikan pada umatnya, maka jadilah dia rasul. Ya, rasul itu maksudnya menyampaikanlah. Ya, jadi itulah keterangan ya dalam kitab tauhid lah. Kita ni bukan tauhid, ini kitab hadis ya yang mengambil ya tentang hadis-hadis Nabi yang berkaitan dengan rasul ya, itu dia. Jadi ya kenapa manusia perlukan rasul? Kerana manusia ni dia akalnya terhad, kepandaiannya terhad. Dia bukan sempurna macam Allah ya, jadi dia perlukan bantuan Allah. Memang ada akal, boleh fikir, tapi kadang-kadang dia ni fikirannya dikuasai oleh dua perkara dalam dirinya, yaitu akal dan nafsu. Ya, kalau akal mudah-mudahan baiklah, tapi kalau nafsu nak itu nak ini saja, maka kadang-kadang ya dia tak mampu untuk menahan diri daripada menahan nafsunya, menyebabkan dia melakukan perkara-perkara yang bercanggah dengan perintah Allah. Itulah sebabnya maka Allah perintah lantik rasul untuk memandu manusia ya, supaya manusia tahu jalan yang betul dan jalan yang salah ya. Kerana sepandai-pandai manusia dia tak boleh mengawal dirinya 100% ya. Jadi yang boleh mengawal itulah perintah daripada Allah dan Rasulnya dengan adanya iman, kepercayaan yang betul, barulah manusia dapat mengurus dirinya dengan lebih sempurna ya. Jadi itu lebih kurang untuk sedikit tentang makluman tentang Nabi dan Rasul ya. Yang kena tahu 25 tu kena hafal ya, tak boleh tidak ya. Jangan tak hafal, tapi hafal tak mestinya sebut satu-satu. Cuma kalau sebut Nabi Khidir ada tak? Oh ada, tapi dia bukan Rasul. Contohlah kita boleh bedakan begitu, itu luluslah katanya ya. Tak semestinya hafal daripada yang pertama sampai yang 25 tidak ya. Tapi maksudnya dia mesti beza, dia tahu membezakan yang Rasul ataupun yang tidak. Itu dia. Baik, jadi kita fokuslah ya kepada keimanan kita pada Rasulullah ya. Bismillahirrahmanirrahim. Kerasulan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berhubung dengan kerasulan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah Taala berfirman dalam suratul A'raf ayat 158 yang memerintahkan baginda sallallahu alaihi wasallam mengisytiharkan dirinya menjadi rasul yang diutus oleh Allah kepada manusia seluruhnya serta menerangkan bahawa, itulah dia ya. Maksudnya ya, kita tak tahu seorang tu rasul atau nabi ya, kecuali dia sendiri yang mengaku dirinya rasul ya. Dan setiap pengakuannya itu biasanya akan disertai dengan mukjizat, yaitu satu perkara yang luar biasa yang bukan dibuat-buat, tapi yang memang Allah beri ya. Tapi kalau sihir itu manusia boleh buat ya. Kalau belajar dia pandai, maka dia boleh buat sihir. Tapi mukjizat ni tak boleh. Itulah kelebihan rasul tadi ya. Baik. Dikatakan di sini ya, tujuan rasul pertama, Allah saja Tuhan yang mempunyai kuasa ya. Maksudnya mengenalkan kita kepada Allah ya. Memang ya dalam perjanjian roh pun ditanya, aku ni adakah Tuhan kamu? Ya, ya, bahkan engkau lah Tuhan kami ya. Tapi di alam roh ya, dah keluar maknya Cina, maknya Cina, orang India, bukan Islam, maka dia pun ajar anaknya tentang agama dia, maka dia tak kenal Allah. Itulah contoh ya. Jadi rasul lah ini tugasnya ya, yang ya mempunyai kuasa mengurus ya. Rasul itulah yang menceritakan tentang Allah lah yang menjadi Tuhan kepada alam sekalian ini ya, mentadbir kepentingan dan kebaikan segala alam dicipta. Yang kedua, Allah sajalah Tuhan yang berhak disembah dan dipatuhi. Ini yang tugas Rasulullah ya, menyampaikan, menerangkan siapa Allah tadi. Yang ketiga, Allah juga yang mengatur cara menetapkan masa menghidupkan makhluk yang mati dan mematikan yang hidup. Itu semua di bawah kekuasaan Allah ya, tidak ada yang lain. Tidak ada kuasa yang lain untuk mengurus manusia melainkan Allah ya. Sebab itulah dalam suratul Fatihah yang kita baca, Alhamdulillahirabbil alamin,
Segala puji bagi Allah yang menjaga manusia. Allah tu jaga kita, ya. Bukan kita ni hidup sendiri. Allah yang mengatur kehidupan kita, ya. Jadi kenalah, sebab tu kita kena puji Allah, kerana Allah yang memberi, ya, kehidupan kepada kita, ya. Itu dia. Yang keempat, seluruh umat manusia wajib beriman kepada Allah. Jadi tak kiralah, ya, umat Nabi Muhammad ke, ya, maksudnya setelah Rasulullah diutus kepada manusia, tak kiralah yang Melayu ke yang bukan Melayu, semuanya tetap, ya, wajib beriman bertuhankan Allah yang satu, ya. Itu dia. Yang asa, ya, yang tidak berbilang, itulah, ya, tugas Rasul memberitahu bahawa Tuhannya ialah Allah. Itu dia. Yang kedua, beriman kepada Rasul, bukan setakat beriman kepada Allah, tapi juga meyakini bahawa Rasul itu juga merupakan orang yang dilantik oleh Allah menyampaikan agama kepada manusia. Itu dia. Jadi maksudnya di sini dia bukan khusus kepada orang Arab, ya, tapi kepada sekalian makhluk manusia dan jin. Ya, sebab tu jin pun ada yang masuk Islam, ya. Itu dia. Jadi tak ada beza antara apa bangsa di dalam dunia ini, semuanya wajib beriman kepada Rasulullah, ya. Kalau zaman-zaman Nabi, sebelum Nabi, dia senang. Orang tu Nabi untuk orang, ya, orang Arab. Jadi orang Arab sajalah dia ajar, ya. Kalau orang tu orang Yahudi sajalah yang diajar, ya. Dia tak, ya, tak apa luas itu menyentuh dia, ya. Tapi Rasulullah ini tidak. Dia diutus kepada seluruh, ya, seluruh manusia, tak kira apa bangsa, ya. Sebab itu kita ni kalau ikutlah kaedah aja, apabila Rasul tu dah tak ada, ya, maka ulama itulah sebagai pewaris Rasul yang wajib menyampaikan agama kepada seluruh manusia, ya. Itu dia. Jadi kita pun ada tanggungjawab juga. Jadi kalau kita tak pandai nak dakwah, nak kesana kemari, ya, banyaklah doa minta pada Allah supaya umat manusia dalam dunia ini beriman kepada Allah. Paling kurang ada doa, ya. Jangan langsung tak ada doa, ya. Jangan kita fikir diri kita saja, ya. Kita bertanggungjawab mendoakan orang lain supaya beriman kepada Allah, kerana itu tugas yang diamanahkan kepada, ya, ulama, ya, ataupun orang yang beragama Islam, ada tanggungjawab kepada bangsa-bangsa lain, ya. Kalau mampu ajaklah, kalau mampu, ya, tak mampu doakan ajalah yang itu yang kita mampu, contohnya, ya. Baik. Itu, ya, beriman dengan Rasul, khususnya Rasulullah lah, ya, Nabi Muhammad SAW, yang terkenal dengan gelarannya Ummi, ya. Ummi ini maksudnya dia tak belajar membaca, tak belajar menulis, ya. Sebab dia tak pandai menulis, tak pandai baca, sebab dia tak belajar membaca, tak belajar menulis. Sejak kecil dia tak pergi sekolah, jadi dia tak tahu baca, tak tahu. Bukan tak pandai, ya. Kalau belajar pandailah, ya. Tapi oleh dia, kerana dia tak belajar, maka dia tak tahu. Itulah, ya. Macam mak kita dulu lah, mak saya lah dulu arwahnya, ya. Memang tak sekolah, darjah 1 pun tidak, apa pun tidak, ya. Memang tak tahu, ya. Sebab itulah dulu ada kelas dewasa, ya. Orang-orang tua belajar kelas dewasa, ya. Belajar menulis ABC dan sebagainya, ya. Itulah dia. Jadi itulah, ya, maksudnya Nabi ini memang dilantik daripada kalangan orang yang tak belajar menulis. Sebab kalau Nabi pandai tulis, pandai baca, nanti dikatakan Quran ini Nabi yang cipta. Itu dia. Itulah antara hikmah dia. Hikmah Nabi itu tak pandai baca, tak pandai tulis, dan tak pernah belajar kat mana-mana, ya. Maka menjadikan dalil bahawa Nabi baca Quran itu adalah daripada Allah, bukan ciptaan Nabi, ya. Apabila orang Arab tu merasakan bahawa Quran itu ciptaan Nabi, tapi mereka akhirnya pun tak boleh percaya, sebab, ya, Nabi tak sekolah, yang sekolah pun tak pandai buat ayat macam Quran. Bahkan Quran tu mencabar manusia. Kumpulkanlah berapa?
Satu dunia nih kumpul untuk buat satu surah Quran, tak mampu. Itulah ya menunjukkan bahwa ya Al-Quran bukan ciptaan manusia, tapi adalah datang daripada Allah. Itu dia. Yang beriman kepada Allah dan kepada semua perintah yang terkandung dalam segala kitab yang diturunkan oleh Allah. Ya itulah ya beriman kepada ya Allah dan beriman kepada Rasul. Ya. Nabi mengajarkan kita kenal kepada Allah dan mesti beriman kepada Rasul, kepada diri Rasul itu sendiri ya. Itu dia. Dan yang ketiganya menerima dan menurut hukum hakam. Menerima dan menurut hukum hakam dan tunjuk ajar Rasulullah SAW. Itu kewajiban kita lah orang beriman. Mesti patuh dan taat ya. Ati Allah wa ati Rasul. Taat kepada Allah dan taat kepada Rasul ya. Jangan kata aku nak beriman dengan Allah saja, tak nak beriman dengan Rasul. Tak jadi ya. Macam dululah satu ketika dia kata kita hanya boleh berpandukan Quran saja, hadis tak boleh. Ya, hadis tu boleh jadi kesamaran katanya. Ya, Quran tidak. Itu pahaman orang yang salah ya. Dia hanya ya beriman dengan Quran saja. Kalau dia beriman dengan Quran, macam mana dia nak sembahyang? Dia pun tak boleh sembahyang. Sebab dalam Quran tak ada ajar cara sembahyang. Sebab tu dia tak sembahyang lah. Sebab kata Quran tak ajar sembahyang, dia pun tak sembahyang. Itu pandai dia ya. Itu dia. Okey. Baik. Kalau ikut kat sini apa maksud Umi, iaitu tidak pandai membaca dan menulis kepada Nabi Muhammad SAW. Sifat ini ialah satu di antara sifat kelebihan yang istimewa, bahkan satu di antara mukjizat yang membuktikan sahnya dakwaan baginda SAW menjadi Rasul, kerana yang pertama kebolehannya ya kebolehannya dan kecekapannya membetulkan akidah kepercayaan umat yang sesat ya, memperbaiki akhlak mereka yang buruk dan menyatu padukan puak kaum yang bermusuhan. Ini nak bagi tahu kepada kita ya bahawa kalau Nabi ini tidak dipimpin oleh Allah, Nabi pun tak pandai ya, tapi sebab dia dipimpin oleh Allah, maka itulah tugasnya ya. Pertama ya mengajar akidah kepada umatnya, kemudian mengajar akhlak ya, memperbaiki akhlak yang buruk, menyatu padukan puak ya. Kalau orang Arab tu bergaduh, sampai sekarang pun orang Arab ni kuat bergaduh ya. Pantang saja ya, kata orang tu kalau atas nama puak tu sanggup berbunuh. Pembunuhan biasa orang Arab ni ya. Dah jauh ditinggal Nabi, dah mula dia balik kepada perangai lama tu dia. Baik. Sedang baginda SAW tidak tahu membaca dan menulis ya. Kalau dipikir tak logiklah Nabi itu pandai. Ya, kerana Allah yang mengajar, maka Allah pun berikan ilmu kepada Rasulullah. Adalah perkara luar biasa yang tidak pernah digunakan Allah kepada Rasul yang dahulu daripadanya alaihi wasallam ya. Kerana Rasul-Rasul yang dulu diajar ya, contohnya Nabi Adam diajar ya tentang nama-nama benda-benda ya, sebab tu dia pandai. Itu Nabi Adam ya. Begitu juga lah dengan nabi-nabi yang lain, semuanya diajar dengan ilmu ya. Tapi Nabi ini tak pandai tulis, tak pandai baca itu dia. Kerana sesuai dengan ya tuntutan ketika itu, yang mana orang Arab sangat pakar dalam menulis sastra, menulis ataupun mengarang ya sastra ya. Ketika itu ya, siapa yang menang sajaknya digantung kat Kaabah. Itu dia. Bahkan dikatakan sajak-sajak itu masih dipelajari di universiti ya, untuk menilai tentang kehebatan orang-orang Arab di zaman itu ya. Itulah ya, sebab itulah Nabi ini lahir daripada bukan yang belajar, supaya orang tak boleh komen yang dia ni mengarang Quran, tidak ya. Itu juga. Yang seterusnya, kebolehan dan kecekapan baginda sallallahu alaihi wasallam menjalankan tugas dan menyampaikan segala yang telah disampaikan meliputi Al-Quran dan hadis. Sedang baginda sallallahu alaihi wasallam ummi adalah bukti yang nyata yang menunjukkan bahawa baginda sallallahu alaihi wasallam dapat mencapai semuanya itu dengan jalan wahyu. Itulah yang kita kena faham. Nabi dapat wahyu, sebabkan itulah Nabi boleh ya menjadi rasul yang boleh memimpin yang dan mengajar kepada manusia. Itu dia. Baik.
Dan lagi berhubung dengan kerasulan Nabi Muhammad SAW bagi diri sendiri menerangkan dalam hadis berikut. Hadis yang ke-11. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam walladzi nafsu Muhammadin biyadihi la yasma'u bi ahadun min hadhil ummati yahudiyyun wala nasraniyyun thumma yamutu walam yu'minu billah ursiltu bihi illa kana min ashabin nar. Maksudnya daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu, katanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, demi Tuhan yang diri Muhammad dalam kekuasaannya, tidak ada seorang pun dari umat manusia ini, sama ada Yahudi pun ataupun Nasrani, yang mendengar akan perihal aku menjadi Rasul, kemudian dia mati sedangkan ia tidak beriman dengan agama Islam, maka yang aku diutus kepadanya melainkan menjadilah ia ahli neraka. Itulah ya, sebab itu ya agama Kristen, Yahudi semuanya itu sudah tidak diiktiraf oleh Islam. Ya, dia bukan agama Allah lagi ya, kerana dia telah dimansuhkan dengan syariat Nabi. Itu yang kita kena faham ya. Sebab tu kalau ada orang Islam masuk Kristen tu, dia tak faham lagi dah tu namanya ya. Kalau kita faham bahawa inna dina indallahil Islam, agama yang Allah terima hanya Islam saja. Ya, kalau adalah ya, sebab tu kalau anak-anak kita kalau tak didik betul-betul, kita bagi tahu bahawa agama selain Islam tidak diterima oleh Allah, apa faedahnya masuk agama lain? Itu kalau boleh berfikirlah, maksudnya macam tu ya. Jadi itulah ya. Jadi orang Yahudi dia mesti tukar daripada Yahudi kepada Islam. Orang Kristian dia mesti tukar daripada Kristian kepada Islam kalau dia nak masuk syurga. Ya, itulah dia ya. Peraturannya macam tu, tak boleh tidak ya. Jadi kalau kita orang Islam sendiri ya tak nak Islam, tak fahamlah kita ya. Sedangkan kita kena faham bahawa agama yang Allah terima hanya Islam saja. Okey ya. Hadis ke-11 ini menerangkan tentang wajib beriman kepada Nabi Muhammad SAW dan agama Islam yang dibawanya. Huraian, sesiapa juga yang berada di zaman Nabi, maksudnya sejak Nabi dilantik jadi Rasul, ya, sejak Nabi dilantik jadi Rasul, bermakna semua orang ketika itu wajib beriman dengan Nabi, wajib beriman dengan Allah. Ya, kalau yang sebelumnya itu yang dinamakan zaman fatrah, itu orang yang seperti itu dia tidak dimasukkan dalam neraka, sebab dia dikatakan orang yang belum dapat seruan Nabi. Kalau zaman sekarang ini ada orang duduk dalam gua tak pernah keluar, dia tak pernah dengar tentang Islam, dia mati, dia pun tak masuk neraka, sebab dia tak dapat agama. Ya, yang kita ni dapat agama kenalah terima, tak boleh tidak ya. Itu contohnya ya. Sebab tu orang komplain tentang ibu bapa Rasulullah, dia tu masuk neraka ke? Tidak, sebab dia di zaman fatrah, perantara antara Nabi yang terakhir Nabi Isa sehingga kepada Rasulullah yang jaraknya lebih kurang 500 tahun. Jadi tak ada Nabi, maka tak adalah agama ketika itu. Jadi orang yang meninggal sebelum itu, kalau sekiranya dia ada agama yang diwarisi daripada zaman Nabi Ibrahim ke Nabi Isa yang betul, itu wajib beriman dengan agamanya. Tapi kalau yang tak tahu, maka dia tidak dikatakan sebagai orang yang ya tidak beriman. Itu dia ya. Itu dia. Baik, itu ceritalah ya supaya kita faham ya. Selepas Nabi dilantik jadi Rasul, dah tak ada pilihan. Semua orang dalam dunia ini tak ada pilihan melainkan menerima agama Islam saja. Ya, tak ada pilihan mengatakan agama Yahudi pun betul, agama Islam itu tak betul, tetap tak betul. Ya, kerana agama mereka telah dimansuh, dibatalkan dengan turunnya syariat Nabi Muhammad. Itu dia. Dikata sini tak boleh ya, mesti dia beriman ya, kerana suruhan Nabi Muhammad ni ya daripada sejak Nabi dilantik jadi Rasul sehinggalah kiamat. Dia tak ada perantaraan, oh Nabi meninggal, dah tak ada Islam. Tidak, dia terus berterusan. Sebab itulah diwariskan kepada para ulama menyebarkan Islam. Itu dia.
Dan kepada agama Islam yang dibawanya, apabila bertanya kerasulan baginda sallallahu alaihi wasallam sampai kepadanya, jika tidak maka orang itu dihukumkan kafir dan akan menerima adab siksa neraka disebabkan kekufurannya. Hukum ini meliputi seluruh umat manusia, bukan orang Melayu, bukan orang Cina, bukan orang, semua manusia. Kalau dia tak beriman, dia akan masuk neraka. Ya, tak boleh tidak, ya. Sama ada orang Yahudi ataupun Nasrani yang punya kitab Taurat dan Injil, ya, sebab kitab-kitab mereka itu sudah dimansuhkan, dibatalkan pengajarannya, tak boleh, ya, tak boleh diamal lagi. Orang Yahudi dan Nasrani tidak harus berdalih untuk tidak menerima agama Islam yang dibawa oleh baginda sallallahu alaihi wasallam dengan sebab mereka ada punya kitab, kerana kitab mereka kalaulah tidak disebabkan mereka meminda, mengurangi dan menokok tambahannya sudah pun dimansuhkan. Kalau kitab yang asal yang mereka guna, tetap mereka tidak jadi Islam, tidak akan dinilai sebagai beragama. Ya, tetapi secara pastinya Quran telah memansuhkan kitab-kitab terdahulu. Maksudnya tak boleh pakai Injil dan Taurat dan kita boleh, hanya boleh pakai Quran saja. Ya, setelah habis masa kegunaannya, ya, dengan kedatangan Rasul yang akhir sekali, yaitu Nabi Muhammad SAW, yaitu kitabnya Al-Quran yang dibawanya. Jadi itulah tuan-tuan. Ya, kadang-kadang masih orang tak paham, ya, agama semua sama katanya. Boleh ke cakap macam tu? Tak boleh. Sebab agama tak ada lagi dah. Yang agama tinggal ada Islam saja. Ya. Kalau zaman Nabi-Nabi dulu tidak. Nabi yang ikut Nabi Musa boleh beramal dengan Nabi Musa, yang ikut Nabi Isa boleh ikut amal saya. Dia tak memasukkan antara satu dengan yang lain. Ya, tapi apabila Rasulullah lahir saja diberikan Quran, ya, maka yang lain tak ada pilihan. Ya, mesti terima kerasulan Nabi. Itulah dia, ya. Semoga Allah Ta'ala berfaham kepada kita dan semoga kita diterima sebagai hambanya yang hanya beriman kepada Allah dan Rasulnya, yaitu Nabi Muhammad SAW. Dan kita bersyukur, ya, menjadi umat Nabi, ya, satu Nabi yang mempunyai kelebihan, ya, sembahyang 5 kali pahalanya macam 50 kali sembahyang. Itu satu kelebihan, ya. Satu yang tak ada pada agama lain, ya. Maksudnya nabi-nabi sebelum ini, dia kalau sembahyang sekali dapat 1 pahala je. Kita ni dapat 10, ya. Bahkan dalam hal-hal lain, contohnya nanti di bulan Ramadan, amalan fardu digandakan 70 kali ganda. Sekali sembahyang zuhur macam 70 kali ganda dia sembahyang zuhur. Ya, siapa tak mau sembahyang berjemaah rugilah, ya. Ini rugilah kalau kita tak faham tentang agama ni, rugi, ya. Dia rehat-rehat jika rumah tanah sembahyang ke masjid, ya. Sedangkan kalau kat masjid 27 kali 70, berapa jumlahnya? Lagilah berganda-ganda lagi, ya. Begitu juga lah dengan amal-amalan sunat, dia disamakan dengan amalan wajib, ya. Jadi sama-samalah kita, ya, berusaha dengan sedaya upaya kita untuk menambah, ya, amal soleh, dan yang penting mesti didasari ilmu, ya, bukan ikut-ikut orang, ya. Kalau kita nak baca Quran mesti belajar dengan orang. Kalau kita nak sembahyang mesti tanya, aku ni sembahyang betul ke tidak. Kalau tidak, takut kita sembahyangnya banyak tapi tak diterima sebab tak belajar, ya. Kena belajar, maksudnya kena sahkan. Aku baca Fatihah ni lulus ke tidak, ya. Aku baca tahiyat ni betul ke tidak, ya. Nanti kalau tak betul, penat saja sembahyang, yang dia dapat penat saja, ya, tak dapat pahala. Ya, ini sama-sama kita tingkatkan, kerana syarat untuk kita mendapat ganjaran pahala mestilah amal kita melalui 3 rukun agama. Mestinya akidah betul, syariatnya betul, dan akhlaknya betul, ya. Bukan satu saja, ya, kita panduannya. Ada 3 perkara, ya, yang penting untuk kita amalkan dalam kehidupan kita, ya. Sembahyang mesti ada halal, sembahyang mesti syariatnya betul, maksudnya peraturan agamanya betul, dan mesti akidahnya betul. Jangan akidahnya salah. Kalau akidah salah, maka pastinya
amal kita tidak akan diterima oleh Allah Ta'ala. Ya, nak dapat Lailatul Qadar 1000 kali, ya, 1000 bulan, maka kenalah amal yang kita buat itu betul mengikut 3 perkara tadi, akidah, syariah dan akhlak. Ya, kena belajar dan kena bertanya kepada mereka yang ahlinya. Semoga kita selamat dan saya doakan semoga kita dapat berpuasa dengan, ya, betul dan diterima oleh Allah Ta'ala. Wallahu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi washabbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa qalban khashi'a wa yaqinan sadiqa wa dinan qayyima wa rizqan wasi'an wa amalan mutaqabbala. Allahumma inna na'udzubika min ilmi la yanfa' wa qalbin la yakhsha wa min du'a'i la yusma wa min amali la yurfa wa min nafsin la tashba. Allahumma aghnina bil ilmi wa zayyinna bil hilmi wa akrimna bit taqwa wa jammilna bil afiyah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa ala alihi washabihi wasallam walhamdulillahirabbil alamin.